Kadagiti managbasul agsang itagapo tadi mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kanyak ni Jesus nga isut ayat masabat nak ang momenta na pukawak ngem di mula imbaga ni Jesus. May sa apamalakan umdas mangyaside kadagiti managbasul gabunay ani Jesus ti mangi salakan. Di mula imbaga kanyak ni Jesus nga isut ayat inaldaw masabat nak ang momenta na ngem di mula imbaga ni Jesus. No ewarnak tayo kadagiti tao ni Jesus ti mangisalakan. Tapno awan to sajay di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kanyak ni Jesus nga isut ayat inaldaw masabat nak ang momenta na pukawak ngem di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kanyak ni Jesus nga isut ayat inaldaw masabat nak ang momenta na pukawak ngem di mula imbaga ni Jesus.
lungan na ka. Di Dios na kaskas daaw, numangnamnama ka. Raksaktal na kendiak di maited na. Ketsum batamku dakel nga ayat na. Masulbar na angin na problema, dadake na bantay, may alis na. Bagyo at napiksa, mapagtaw na. Liw-liwain na kanu agladingit ka. Tuy lubong dakelunay ngem maawit na. Gayem ken kapsat kutu lungan na ka. Raksaktal na kendiak di maited na. Tuy lubong dakelunay ngem maawit na. Gayem ken kapsat kutu lungan na ka. Ingka pakarikutan anyaman daita nga pakariribu ka may salaing tingka umasikan. Kumarara ka lang ngiti na maswag, isulaing sumbati ka sa pulang. Di ka bundeng nga umasideking kuana kay sudsulbat ti suami nga problema. Mabalin na kunaem binaybayan na ka awanen mariknam na mangipat patekeng ka ngem saan nga pagisu. Daita nga nariknam nga ti Diyos nga mangbaybay kadagiti anak na.
na